El ipacá construye el nido en arbustos o en matorrales, cerca de bañados, esteros, ríos o en montes. Es una plataforma con forma de plato hondo. Emplea tallos de enredaderas y pajas. Pone de 5 a 7 huevos de color ocre claro con pintas lilas y castañas, distribuidas por toda la superficie, pero más concentradas en el polo mayor. El nido del chiricote tiene forma de plato hondo, es construido con pajas. Pone 5 huevos de color crema con pintas grises y castañas, distribuidas por toda la superficie, pero más concentradas en el polo mayor. La pollona pintada nidifica en juncales y espadañales. El nido es una plataforma con forma de plato hondo. Es construido con juncos, espadañas, canutillos y gramillones. Pone 4 o 5 huevos de color pardo amarillento con pintas y manchitas castañas y algunas grises distribuidas por toda la superficie, a veces con líneas oscuras, de cáscara brillante. La pollona negra ubica el nido en esteros bañados, juncales y cavas. Es una plataforma de juncos, hojas de espadañas y tallos de plantas acuáticas. En el interior puede colocar hojas. Pone hasta 9 huevos de color verdoso con pintas castañas distribuidas por toda la superficie. La gallineta overa ubica el nido en esteros o en campos inundados. Es una plataforma de gramillas. Pone hasta 6 o 7 huevos de color crema con finas pintas rojizas distribuidas por toda la superficie. La gallineta común nidifica en juncales, espartillares o proximidades de humedales. Ubica el nido desde el suelo hasta 1 metro de altura. Es una plataforma de tallos, hojas, trozos de juncos. Pone hasta 6 o más huevos de color crema o crema rosado con pintas y manchitas castañas y grises más concentradas en el polo mayor. La pollona azul ubica el nido en campos inundados, esteros, bañados, lagunas con vegetación flotante y cavas. Pone hasta 7 huevos de color ocre claro con pintas y manchitas castañas y grises distribuidas por toda la superficie. La gallareta de ligas rojas nidifica en esteros y lagunas. El nido es una plataforma de juncos con forma de plato hondo. Puede o no tener una rampa de acceso. Pone hasta 7 huevos de color crema o pardo oliváceo con pintas y manchitas castañas y grises distribuidas por toda la superficie. La gallareta de escudete rojo nidifica en lagunas con juncales, está asentado o semiflotante. Pone hasta 8 huevos de color ocre o verdoso o pardo oliváceo, con puntos y manchitas castañas y grises distribuidas por toda la superficie. La gallareta andina construye el nido en lagunas con juncales.
es una plataforma sólida de juncos y gramillas. Pone hasta 8 huevos de color ocre con pintas finas, pardas y grises distribuidas por toda la superficie. La gallareta chica nidifica en esteros, lagunas y en ambientes acuáticos en las orillas de los caminos. El nido es una plataforma con forma de plato hondo. Emplea juncos y otras plantas acuáticas. Pone hasta 8 huevos de color ocre con pintas y manchitas castañas y grises distribuidas por toda la superficie.